Hello guys, good morning, selamat pagi, hari yang baru, semangat yang baru, dengan challenge yang baru, dengan banyak lagi cabaran hidup yang baru. So hari ini saya sangat gembira kerana saya semakin bertambah banyak pengetahuan tentang JDT, yaitu kelab kegemaran saya, kelab yang saya sokong untuk Liga Super tahun 2020. Actually sudah lama saya minat dengan JDT tetapi tidak berapa peduli dengan secara mendalam tentang JDT. So setelah saya menjadi YouTubers, jadi saya mulai mengorek banyak kesilapan, tetapi kita belajar. So pagi ini saya akan bercerita tentang satu perkara yang sangat penting untuk JDT di dalam perjalanan misi 1 bilion ke bawah Duli Yang Maha Mulia Tengku Mahkota Johor. So kita mau kongsi bersama-sama berapakah nilai semasa kekayaan JDT berdasarkan nilai semasa pemain untuk JDT pada nilai semasa sekarang. So saya harap kamu paham. Kita akan kira melalui nilai semasa, nilai transfer market untuk player JDT, berapakah nilai kekayaan JDT setakat ini, dan berapa jauh lagi kita dalam perjalanan untuk mencapai misi 1 bilion daripada Duli Yang Maha Mulia Tengku Mahkota Johor. So stay tune, teruskan bersama dalam channel ini. Kita layan dulu legacy lead daripada JDT. Bersama-sama kita kongsi semangat, bersama-sama kita kongsi misi daripada ke bawah Duli Yang Maha Mulia Tengku Mahkota Johor. So check it out, kita layan iklan ini dulu.
dalam JDT ini Natso Insah, saya tidak pasti ini adik-beradik apa mempunyai keluarga, nama keluarga yang sama. Untuk Kiko Insah nilainya adalah 50.000 pound sterling, mengalami sedikit penurunan kepada 50.000 pound sterling. Dan seterusnya pemain prolific, pemain yang mempunyai permainan yang sangat hebat, selalu membantu assist di midfield walaupun beliau sebenarnya berada di posisi back, tetapi selalu naik ke atas di dalam pasukan Harimau Malaya, selalu membantu assist kepada winger. Tidak lain dan tidak bukan pemain berambut. Itu dia punya trademark, tidak lain dan tidak bukan Corbin Ong. Corbin Ong mengalami kenaikan kepada 325.000 pound sterling. Dan seterusnya Fazli Mazlan bernilai 125.000 pound sterling setakat ini juga mengalami kenaikan, dan S Andik mengalami kenaikan juga kepada 1.000 pound sterling. Oke, untuk semua nama-nama yang sudah saya sebutkan sebentar tadi, Farizal, Izham, Hazik, Mauricio, Adam Nur Azlin, Aidil, Efsas, Kiko, Insah, Corbin, Fazli, dan S Andik, nilai keseluruhan mereka kalau ditambah semuanya adalah 2.000 pound sterling. 2 juta lah, 2 juta pound sterling setakat yang tadi. Oke, kita teruskan dengan senarai yang seterusnya. S Kunalan juga merupakan pemain yang sangat hebat di dalam Harimau Malaya setakat ini. Tidak ada perubahan di dalam nilai beliau kepada 150.000 pound sterling. Azrif Nasrul Haq mengalami kenaikan kepada 100.000 pound sterling. Haris Harun, kapten untuk pasukan JDT yang mempunyai warga negara Singapura, sekarang ini mengalami kenaikan. Kapten ini mengalami kenaikan di dalam nilai semasa transfer market beliau, yaitu kepada 300.000 pound sterling. Hebat. Dan seterusnya Afiq Fazail meningkat juga kepada 200.000 pound sterling. Gary Steven mengalami sedikit penurunan kepada 25.000 pound sterling. Dan seperti yang saya cakap tadi, saya tidak pasti ini adik-beradik atau tidak, Kiko Insah dan juga Natso Insah. Natso Insah jauh lebih mahal daripada Kiko Insah, yaitu walaupun mengalami penurunan tapi masih lagi berada pada nilai 400.000 pound sterling. Seterusnya Nazmi Faiz Mansur, nilai beliau setakat yang saya cek tadi adalah 100.000 pound sterling. Dan senarai kedua ini, bagian kedua ini, Mahali 100.000 pound sterling mengalami peningkatan, dan keseluruhan daripada Farizal sehingga kepada Mahali kita dapati nilai keseluruhan adalah 4.075.000 pound sterling setakat ini. Oke, kita teruskan dengan list yang seterusnya. Pastinya pemain import yang luar, sangat hebat pemain ini, selalu menjaringkan gol. Leandro Velasquez kali nama dia, saya pun susah mau sebut, orang kampung punya lidah ini susah mau sebut. Jadi nilainya mengalami penurunan tapi masih lagi kepada 700.000 pound sterling. Wah, ini adalah nilai ketiga yang paling mahal di dalam senarai pemain-pemain JDT di dalam transfer market, nilai komersial mereka. Oke, seterusnya pemain yang selalu menjaringkan gol, pemain striker yang memang selalu merobek, menggigit, semualah gol lawan, tidak lain dan tidak bukan Liridon Krasniki. Baru-baru ini beliau juga menjaringkan gol ketika melawan Home United daripada Singapura, dan beliau setakat ini bernilai walaupun turun sedikit tetapi masih bernilai 450.000 pound sterling. So, seterusnya kita ada Shamer Kuti Abah bernilai 100.000 pound sterling, juga pemain Malaysia di dalam Harimau Malaya. Dan seterusnya pemain yang baru saja menyambut hari kelahiran beliau pada 15 hari bulan Januari yang lalu, juga penjaring di dalam JDT ini, tidak lain dan tidak bukan ialah
Gonzalo Cabrera yang berada di tempat kedua di dalam senarai pemain yang paling bernilai di dalam senarai pasukan JDT dengan nilai 750.000 pound sterling. Oke, seterusnya pemain yang sekarang ini penuh dengan isu, penuh dengan isu masih belum diselesaikan, harap-harap dapat diselesaikan dengan cepat. Tapi JDT tenang saja, kita tenang kau, kita dapat selesaikan semua ini. Saya pasti kebijaksanaan daripada ampun Tuhan tu Kebawah Duli yang Maha Mulia Tengku Mahkota Johor akan dapat menyelesaikan ini dengan baik, yaitu pemain Akhyar Rashid dengan nilai semasa beliau 150.000 pound sterling meningkat. Dan yang terakhir, kedua terakhir adalah Safawi Rashid, pemain dengan tendangan kaki kiri yang paling kuat setakat ini di Malaysia untuk pemain tempatan. Memang luar biasa. Kita ingat dulu perlawanan di antara Malaysia dan Thailand, Indonesia, permainan Malaysia dengan Indonesia. Beliau menjaringkan gol dengan menggunakan kaki kiri yang terkoyak sehingga terkoyak net jaring gol Indonesia. Sangat kuat, memang sangat digeruni. Dan juga tendangan mati daripada dalam situasi bola mati daripada pemain ini juga sangat berbahaya. Sekiranya digunakan kaki kiri, sangat menghasilkan serangan ataupun percobaan yang akan membahayakan gol lawannya. Itu tidak lain dan tidak bukan Safawi Rashid dengan nilai beliau, karena beliau selalu menunjukkan gol-gol, memberikan gol-gol. Kerana itu nilainya bertambah sekarang ini kepada 300.000 pound sterling. Dan yang terakhir, pemain yang paling mahal, mempunyai nilai komersial paling tinggi di dalam transfer market, punya website, adalah tidak lain dan tidak bukan pemain kelahiran Argentina. Argentina kah apa ini? Nanti kita sesat sama-sama, nanti silap cakap salah lagi. Oke, so Diogo dengan nilai walaupun mengalami penurunan tetapi masih lagi dinilai 800.000 pound sterling. Aduh, ini barulah pemain kan kaya. Oke, so itulah senarai semua. Jadi berapakah nilai semasa untuk semua pemain-pemain Johor JDT ini? So setelah saya kira, saya tambah semuanya itu nilai semasa semua pemain-pemain ini, market value untuk mereka jika transfer market dibuka dan mereka dibeli oleh klub pada ketika ini adalah keseluruhannya adalah 7.325.000 pound sterling. Oke, so kalau kita tukarkan kepada ringgit Malaysia, kita kali dengan nilai semasa ringgit dibandingkan dengan pertukaran semasa nilai ringgit dengan pound sterling adalah 5.32, maka nilai keseluruhan untuk pemain sahaja adalah 38.969 ringgit Malaysia. Wah, 38.000, hampir 38 juta, hampir 40 juta ini. Ini barulah. Oke. Tahniah diucapkan kepada Kebawah Duli yang Maha Mulia Tengku Mahkota Johor. So ini baru nilai pemain. Oke. So kita masih jauh di dalam perjalanan untuk 1 bilion, tapi saya percaya, ampun tuanku, Kebawah Duli yang Maha Mulia Tengku Mahkota Johor, kita mampu untuk sampai di sana. Ini belum dicampur dengan aset-aset semasa, belum dicampur dengan pegangan-pegangan saham, belum dicampur dengan nilai komersial, dengan perniagaan-perniagaan sampingan daripada official merchandiser untuk JDT. So banyak lagi yang perlu ditambah, tetapi untuk nilai pemain kita ada 38.969 ringgit Malaysia. So kalau kita tolak dengan misi 1 bilion daripada Kebawah Duli yang Maha Mulia Tengku Mahkota Johor, kita masih lagi perlu mencari 961.031.000 ringgit. Oke, so saya pasti itu boleh dicapai kerana ini hanya baru nilai pemain. Oke, nilai aset belum ditambah, nilai komersial belum ditambah,
pegangan saham belum ditambah, dan banyak lagi sebenarnya yang belum ditambah. So terima kasih karena terus bersama dalam channel ini. Kita doakan semoga misi 1 billion daripada Kebawah Duli Yang Maha Mulia Tengku Mahkota Johor akan dapat dicapai. Oke, tahniah kepada semua pemain yang meningkat naik. Terima kasih kepada semua pemain yang memainkan peranan di dalam pasukan ini dengan sangat-sangat berdisiplin dan baik. Oke, so untuk mereka yang mengalami penurunan, saya percaya mereka akan meningkat semula apabila transfer market dibuka semula. Oke, yang penting mereka menunjukkan potensi, mereka menunjukkan prestasi yang baik sehingga nilai mereka semakin meningkat sekali lagi. Oke, so terima kasih karena bersama dalam channel ini. Saya akan upload satu lagi video sekejap saja lagi, yaitu mengenai fakta nomor sejarah perjalanan perlawanan untuk JDT. Berapa gol, berapa assist, berapa conceded, berapa kita sudah berlawan, berapa hat-trick, semua itu saya akan kongsikan. So terima kasih karena bersama dengan channel ini. Pastikan bagi kamu yang belum subscribe untuk consider untuk tekan butang subscribe, share video ini kepada kawan-kawan, dan tekan tombol lonceng karena semua itu gratis, percuma geng, percuma. Oke, so terima kasih semua. Kita sokong JDT, majulah Sukan untuk negara. Luaskan kuasamu, ayo wira-wira Johor, kita bangkit bagi Johor yang tercinta. Oke, kita jumpa lagi